Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. Аса иштта цхьа жима хӀума дуьйцур ду. Ай, бусалба динах а, тӀаккха вайн юкъа лаьтташ долчу цхьацца хьолех а лаьцна. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, Ӏала ниӀматил ислам тӀехь, вассалату вассаламу Ӏала Мухьаммадин хайрил анам ва Ӏала алихӀи ва асхьабихӀи ажмаӀин. Машар а, Делера къинхетам хуьлда вайна. Вай Деле доьху уггар хьалха стигалара а, лаьттара а боху бала бухтохар а, лаьттахь кхетам хилар а доьху вай Делера. Дала жоп лойла вайна. ХӀокху машаречу стигална кӀел цхьабарт болу доьзал санна, вай маьрша цхьаьна дахар, бертахь ирсе дахар иза доьху вай. Дала Къуръан чохь боху: БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. «Ва таӀавану Ӏалал бирри ват-такъва ва ла таӀавану Ӏалал исми вал Ӏудван», – боху Дала. Вай вовшашна гӀо дан деза вай, цу аят чу догӀу иза. Вовшашна гӀо дар муха ду аьлча, сен тӀехь ду мотт ца деза, иза ду дикачу хӀуманна тӀехь гӀо дар ду шен бусалба нахана. Делах кхерар ду уггар хьалха, иза а ду цул. ТӀаккха вовшашна гӀо дар тӀехь дац вайна, вай ма де боху Дала Къуръан чохь а, къа долчу хӀуманна тӀехь а, вовшашна юкъа зулам долчу хӀуманна тӀехь а, мостагӀалла дузучу хӀуманна тӀехь а вовшашна гӀо ма де боху вайга. Вай вовшашна гӀо де боху дикачу хӀуманна тӀехь а, машаре долчу хӀуманна тӀехь а, барт хилар тӀехь а. Вай декхарийлахь ма ду, тӀаккха вайн бусалба вежарий массо а зуламах а, питанах а, зенах а, уьш ларбар а вайн тӀехь ду. Пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Унсур ахака», хьайн вешина гӀо делахь, боху пайхамар. «Залиман ав мазлуман». Зулам деш валлахь а гӀо делахь цунна, боху, шена зулам хилахь а гӀо делахь цунна, боху. Цхьаммо элира боху цуьнга: «Кайфа ансуруху залиман?» Ва зулам хуьлучунна-м гӀо дийр дара аса, зулам дечунна хӀун дийр ду гӀо аьлла, элира пайхамаре боху. Къала, пайхамар элира боху: «Тахьжизуху Ӏани-ззулми», и зулам ца а дойтуш ахь сацавар, и юха тохар. Оцунах дуьхьал хьехам бина, хьехамца а, вуьшта а ахь и юхатохар, и ду хьуна оцу зулам деш волчунна долуш долу гӀо, элира боху. «Фа инна залика насру», и цунна гӀо ду, элира боху пайхамар. Бакъду, зулам дӀадер дац цӀа юккъера, вайн цхьадолу долуш долу, вайн ца хууш, ца кхеташ долу хӀуманаш вай охьадехкина даллалц. Вай дӀаолучу меттехь а, юкъаметтигаш къаьста а ца еш, ала ма-деззара, бакъдерг а охьадуьллуш хила деза вай. Бакъдерг а дуй хьуна цхьана агӀо кхеран а кхоьруш, охьа а ца дуьллуш, вукху агӀонах дуй хьуна оза безам а беш, цу агӀор а дуьллуш хилча, и меттиг а маьрша а хир яц, цхьаъ хилча шолгӀа ву ша, шиъ хилча кхозлагӀа ву ша, боху Дала, адам юккъе машар бузош хьайна. И машар тӀаккха Делан юккъера дӀаволу вай бакъдерг доцург, бакъдоцург дийцича, аьшпаш биттича. Пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ала ямнаӀанна ахьадакум», шух цхьа а вуха ма тохийла-кх, «рахӀбатун-нас», нехан кхераро, «ан якъула бихьаккъин», бакъдерг аларх, нехан кхерамох шух цхьа а вуха ма тохийла, боху пайхамара. «Иза арахӀу», цунна ала лиъча, «фа иннахӀу», цо и бохуш делахь, «ла юкъаррибу мин ажрин ва ла юбаӀиду Ӏан ризкъин». Цуьнан дуй хьуна дуьнен чу хьайоккхуш йолу хан герга а ялийна, валар тӀе а догӀур ма дац цунна. ТӀаккха рицкъ гена а даьккхина, оцу рицкъе тӀаккха къахьега а дезар ма дац, цо бакъдерг аьллера аьлла. Бакъду, ма бакъдерг аьллера аьлла те. Бакъду, бакъдерг ца аьлча дуй хьуна, и къахьегам хила а тарлуш бу. Иштта хила деза. ТӀаккха вайна ма-хаъара цхьацца белхаш бу оха юккъе болабелла. Оцу юккъехьа цхьа таӀзарш а, гӀожмаш еттар а, уьш етта мегар яц бохург а дац шуна иза. Ма етта бохург а дац, цу тӀехь харц маьӀнаш а деш дуй хьуна, дӀааьлла аьллачун дуй хьуна, юханехьа а доьхкуш дуй хьуна, лелаш нах бу вайна. Бакъду, хаа деза цигахь. Кхета веза цигахь. И догӀург хаа деза, ца догӀург хаа деза. Ас цкъа а ца аьлла, шарӀо дуй хьуна, дан бакъо йина долуш долу хӀума, я саца а ца дина. Бакъду, ас аьлларг гуттар а дерг хӀун ду аьлча, хаа деза аьлла ас. Вай галдовлуш дуй хьуна, чӀогӀа галвалар хуьлу шарӀан хӀуманна тӀехь. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна ухлика аллазина мин къабликум», ТӀаккха шул хьалха дӀабаханарш хӀаллакбина-кх, أنهم, уьш хилар бахьана долуш, كانوا, уьш хиллера, إذا سرق فيهم الشريف, цхьана сий долуш волуш, иштта нахана гергахь лекха волуш волуш, цхьана гӀазкхийн маттахь цхьана почётехь волуш волчу стага цхьа дуьйхьна дан ца дезарг дина, я хӀума лачкъийна цо болх бинча, تركوه, вуьтура цара. وإذا سرق فيهم الضعيف, гӀийлачо, оцо дуьйхьна цхьа хӀума дан ма дина, أقاموا عليه الحد, цунна тӀехь дуьйхьна суд йора цара. И хӀума бахьана долуш и дӀадахана умматаш хӀаллакьхилла аьлла пайхамара. ТӀаккха шариӀато къен вара аьлла, сагах къа а ца хета, вехаш вара аьлла, оза а ца ло. ШариӀат цхьатера охьадиллина ду. Иза хьанна а дуй, даций техьа аьлла вайна хеташ делахь, шариӀат массарна а цхьатера ду. Аса кица далор ду шуна цунна. ХӀарун Рашид бохуш чӀогӀа а волуш волу бусалба дин тӀехӀоьттина эмир хилла. Цуьнан къеда хилла Абу Юсуп бохуш. ТӀаккха и дов хӀоттуш, тӀаккха тӀеман хьаькам хилла, цига тешана веана. Цуьнан тоьшалла дӀаоьцур дац ша аьлла Абу Юсупа. ТӀаккха цо арз ма дина ХӀаруне: со хьан хьаькам а ма вара, со даржа да а ма вара, соьгара дуй хьуна тешалла дӀа а ца оьцуш, тешана мегаш ца хилча, со хӀун хьаькам хир вара? Аьлла, цунах дерг баам а бина, ХӀарун Рашиде орзана ваханера аьлла. ТӀаккха ХӀарун Рашид кхайкхина тӀе а вигина Абу Юсуп шена. Цуьнга хаьттира цо: «لم رددت شهادة فلان, хьенех дуй хьуна иштта хьан веана волчу оцу хьаькаман тоьшалла дӀа хӀунда ца ийцира ахь?» аьлла хаьттина цуьнга. Цо цунна жоп делла тӀаккха: «لأني سمعته يوما بين يديك يقول: أنا عبد أمير المؤمنين», элира цо. Цхьана дийнахь хьуна дуьхьал охьа а хиъна, хьан лай ву ша ма элира оцо. Хьан лай ву ша ма элира цо. ТӀаккха цундела ца ийцира ша и. ТӀаккха нагахь санна лай велахь, лен тоьшалла дӀадоьдуш дац, лай оцу со хьоьга аьллехь, эшча биттина со, цундела ца эцча аьлла Абу Юсуп бохучу къедано. И санна болу къеданаш-м вайна бан а бацара, хилча, уьш санна ца хилча дуй хьуна, цхьа а къеда ян а вац. ХӀунда аьлча цунна цхьатера хила веза къедано, гӀазкхийн маттахь аьлча, подчиняться ца до цхьана а хӀуманна шена хьалха Ӏуьллучу шариӀат доцчунна. Цу тӀехь дуй хьуна хила везаш ву къеда. Бусалба дин мичара ду? ХӀун ду бусалба дин? بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام, боху Дала Къуръан чохь. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, шарт доцург дин дац боху маьӀна ду оцуьнан. Дан а дац. Дин шариӀат ду. ТӀаккха шариӀатца нислуш хила деза. Вайн юкъе дуккха а кхелаш ю шуна. Нах еш. ТӀехууш, тӀехьаьжча хууш жайна а доцуш. Жайнин могӀано цӀе ян дӀабеша хьахь, цо хьан хӀун бу хӀун ца хууш. Адамашна юкъе дуй хьуна кхелаш ю шаьш бохуш лелаш нах бу. Цу хӀун боху Дала Къуръан чохь? بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون, боху Дала. Кхузза аьлла и Дала цхьана сурат чохь. Цуьнан маьӀна хӀун ду? ومن لم يحكم بما أنزل الله, Дала доссийна долуш долчу шариӀатца хьукум ца деш волу стаг, فأولئك, хьоьга боху хьуна, хӀай пайхамар, الظالمون, зулам дай уьш бу хьуна аьлла-кх Дала. Уьш зулам дай бу аьлла. Бакъо яц-кх цхьанхьара хьаэцна шена тӀе ваха дуй хьуна, пайхамар хьадис, Къуръан аятца нисдина Ӏуьллуш долчу шариӀатан могӀан тӀе а вахана, оцу могӀанера хьа а эцна, ас кхуззара эларе аьлла, цхьана стагана хьуна 2 сом догӀу ала, цхьана стагана 3 сом догӀу ала йиш яц цига. И ю и кхел, оцу чохь йоцуш йолу кхел. Юха а вайна хӀун нисло аьлча, и кхел дӀа ма ваханехь, шиъ хуучунна тӀе нислахь а, ца хуург дийца а хӀунда дуьйцу? Оцо ша реза вац олу. Оцу тӀе бахарх а цунна доьссина аят ду. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك, хьан Делах дуй бо ша, боху Дала, ша деха, шен деха ма бо и дуй. Дуй бо ша, боху Дала. لا يؤمنون, иман диллина бац хьуна, иман диллина бохуш болу нах, حتى يحكموك فيما شجر بينهم, шайна юкъе доьжнаш долчу хӀуманна, оцу хьуна тӀе а баьхкина, хьо дийна волчу хенахь. Хьо воцчу хенахь хьан шариӀат тӀе а баьхкина, и хӀума къастош йиш бац хьан, иман диллина бац хьуна боху. ثم, цул тӀаьхьа, тӀаккха а бац хьуна боху маьӀна ду иза. لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت يا محمد боху. ويسلموا تسليما. Уьш бахка а баьхкина, хьан ветча а дуй хьуна, ша мел дукха декхар шен хьарчдарх, мел чов тоха шена езарх, шен ворхӀ туьркӀел йила езарх, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, хӀара нийса суна тӀехь хьо шариӀат ду аьлла, теме а волуш оцу шариӀат тӀера дӀавоьдуш вац, тӀаккха а иман диллина вац хьуна боху Дала Къуръан чохь. Иштта ду-кх шарӀ. ШарӀ а, бусалба дин а кхочуш хила даьлла, ваьш-ваьшкара цхьацца динаш леладо вай, ваьш-ваьшкара цхьацца кхоьллина хӀуманаш леладо вай. ТӀаккха и кхоьллина хӀуманаш вайна юккъехь хилча, Делан оьгӀазло лаьтта вайна, Делан оьгӀазло лаьттача вайна юккъехь вовшашна барт ца хуьлу вайн. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا боху Дала Къуръан чохь. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Тахана шу дин со кхочушдина ваьлла-кх. ХӀинцачул тӀаьхьа хьарам а догӀур дац шуна, хьанал а догӀур дац шуна. Шена чу са а доьллина хӀума а догӀур дац шуна тӀехь. Тахана хьарам хилларг, хьанал хилларг чекхдаьлла шуна. ХӀинцачул тӀаьхьа деанарг хьан оьцур дац шуна. وأتممت عليكم نعمتي, сан ниӀмат кхочуш хилла, ورضيت لكم الإسلام دينا, со бусалба динна, шариӀатана реза а ву боху Дала Къуръан чохь. И пайхамарна тӀехь Дала тоьшалла ма дина: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى боху Дала. И пайхамарна дера ца лоь боху шен дегӀера. Иза лоьху шуьга боху шегара. Ша аьлларг бен цо ала ма ца аьлла, ша дӀааьлларг бен шуьга дӀа а ма ца боху пайхамар боху. ТӀаккха и اليوم أكملت لكم دينكم боху аят доьссина пайхамар дӀакхалхина 91 де хьалха доьссина аят ду иза. Цул тӀаьхьа кхин Къуръан ца доьссина цхьа а сурат, цхьа аят доцург. Цхьа аят доцург кхин Къуръан ца доьссина. Оцу тӀехь пайхамар дӀа а кхелхина. Цо хӀун боху аьлча, цигахь далийна муфассирунаша, нагахь санна, цул тӀаьхьа оцу Къуръан тӀехь цо доттийна шарӀ тӀехь доцуш долуш долчу хӀуманца, цхьана хьаьрпаца совло ян велча, хӀинца тӀетоьхча дика дара яра аьлла, я цхьа хьаьрп цу тӀера дӀадаккха велча, хӀинца ца оьцур яра аьлла, иза къобалдийр дац. Хьаьнгара дийр дац? ولو اجتمع له أهل السماوات والأرض, лаьттахь сигалнашкахь долуш долу охӀла ша берг цхьа барт бина, и дӀадаккха хӀоьттича а, я тӀетоха хӀоьттича а, оцу юкъе пайхамарш а боху, маликаш а боху, цаьргара а къобалдийр дац боху ду иза. Иштта хӀоьттина вайна юкъе охьадиллина Ӏуьллуш дин а ду. Цу тӀе догӀа а делла лаьтташ пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما تركت شيئا يقربكم إلى الله تعالى إلا وقد أمرتكم», боху Дала, пайхамар. «ولا شيئا يبعدكم عن الله تعالى إلا وقد نهيتكم», боху. Цхьана цхьаъ хӀума дитина ма ца воьдуш аьлла пайхамара, аша дича дика а долуш, шуна мел а болуш долу хӀума шуьга дӀааьллий бен, де аьллий бен. Цхьана цхьаъ хӀума ма ца дитина ша боху пайхамара, аша дича вон долу хӀума хӀара ма де аьллий бен, оцуьнца чӀагӀделла вайна юкъе Ӏуьллуш шариӀат ду. ШариӀат, إن الشريعة, хӀун ю аьлча, هي الصراط الممدود على متن جهنم, жожагӀатен тӀехула оьзна Ӏуьллуш тӀай ду иза. يمر عليه الناس, нах оцу тӀехула дӀабаха а беза, يوم القيامة, къематан дийнахь. ТӀаккха оцу тӀехула чекх дӀавахана а ма деза сагана, бухь йогӀуш жожагӀате а хилча, тӀай дуткъа а хилча. وإن سرعة مرور المؤمن, бусалба саг чекх чигашхула чекхвалар барам муха хир бу аьлча, оцу тӀай тӀехула, تكون بقدر استقامته على الشريعة في الدنيا, дуьнен тӀехь шариӀат тӀехь вазаре хьаьжжина хир бу оцуьнан чигашхула тӀехвалар.